Pharaoh Raja bong keke Israel lokno rohanani soya boni hawa talangai kabang boni bising tige income khlayu borokno samung abo haji khlayu kabang bini income jodi borokno rohari ke bini hawa abo haitei khlaye tongla abo hai abun bagai borok raja Israel lokno rohanani bagai isapana bonya ba je kai tono borok suriwo Israel lo kai tono suri na nei chudo borok dulunya abo hai sujo gaya abun bagi kai to musini bising tike musino leader songai bini bising tike Egypt hani Israel no ikai to mani wana masing samu sing orono ikai to han abu simia je hawo je Egypt hawo Israel lo 여기 판년이 시간 가이도 이집니 하루와 라자니 뭐 땅 미리 판 누가 승하로 그방 누구 아보 남주만이 비싸는 거리네 그게 승하로 그방 누구 너는 피업도 많이 bag의 어버야 게 어버 암디 가이자 뭐 이스라엘 너 피업이로 하나 기플리로 하나 보면 하고 아보 하기 짜이도 많이 승우가 보니 타니오 땀을 칼아야 보니 뭐라고 막 굴라 꼬도 타이르까 대봉이 아버 하이 봉이 너그러고 아버 하기 마이 쇼마 자가라고 본죠 용을하러 꼬돌게 러허까 훅터러 러허까 보니 무크든 타기든 너너 와크라이베이 매방너 체스크라이베이야 하이브노 파로와라자 이스라엘 놈노 로하나니 쇼야 아분 바비 오로 레게차 오로 사마니 게게 무신이 미싱티게 보노 다기 위로 파로와라자 이거 방이 차기 주디는 이스라엘 놈노 티크라이로 해야 한게 대보 와나마 신트 사무 아버지 거기 좀 급 칼라야 스무 거로 거기 아로니 봉이 말마타로 오로 돌아오 꼬리 그게 때문에 살아있나 그런 꼬리리야 봉이 말마타로 저또 어머니 아부 배파 너 부타르 바이야 꼬라이시까 망인공 운 메라 아부 하이롱 망마 봉이 아부 하이 하자 또뭐 아샤 라자니 그게 봐 아시아 대신 사람 또는 게 보니 어디 거 아부 하이 그방 또 하자 앞으로 너 배박 너 가이토 못하리 시바냐 그래도 이스라엘 놈이 그게 마사도 놓기야 앞으로 그 라자 앞으로 비니 소녀로 나기가 보니 담온카 나지 아니 이거 보니 마사도 보니 말 마타로 핀다 아부 하게 비니 아다기 이런 손으로고 바이 샤베가 알아잖아 이스라엘 놈이 따문카 니 라자 스게 봉이 마사바나 트야 말마따로 아부 하게서 앞으로 때보 라자니 부카라 가니셔 나보 올라서 보이게 지는 라자니 앞으로 때보 부카라카 보르나 로하나니 쇼리야 아부 하인카 아부 하인 땡때 따무크라게 가이토 보르노 tumnani bagai bokni desni rajani desni jottoni busa sakra jottoni no busa je puilani busa sakra no buthar baikya aba hake buthar bai man yagolo bini nukungo thangai bini nukungni bo busa kara kuthai tekisa nukungo thangai tekisa nukungni bo busa kuthai 저것도 누구나 까블라이 이거자 개보 파나 아버 하게 탕이냐 내냐니 파노 아버 할 수도 그렇게 하더라 가이tor 아버 하게 삼당카 이스라엘 놈의 피역나니 거기 아저라고 왕만 누구니 버럭 저것도 누구니나
abu sudu nokchaniya parakhumchaniya abuni area a desni jotoni busano busa okra sakra abu haidano jotoni no thibekya ga apro kobama kablai korwai janjan nukumoche ani busa thijaka angbo ani nukumoche paiya tai khorje nukumo tai khorje thami nai lenyani abu haisudu jora krekya jotoni nukumoche thoi jotoni nukumono thija abu haikhlai kaito a Israel no phiogito khajarawo a Israel no borok lama ka sunen tong borok kasuchi malaya tamne ke bong nukung oche jotono thijak tongmani bagai abu haike Israel no a jagani Egypt hani kari uitu bukha kaito kari uitu oi bang borok lama haye odek jarawo ke a pharo rajani choinoro haino hai phaideuka Israel no rifik laye yang buskang tui kotor ma wana ma singsa atui ingkha yang pai bai aing pai chinu huya ja wana ma singsa na di busuk tori tong hana yang pai bai aing pai no yang ke abu hai tui kotor atui no bahi ke parun nai bang ma a je Israel no Egypt hani ongkhuri khayei bang ma abu hake musino apro borok bang ma dus belai kha sumata niti khai to buka tabo tui ko to bahai ti par khanya ai to bahai ke samu kha musin ala thano ai to saka nini la thano yo khiglai gi kunya la thano yo khiglai kanyo to iwachina bat noi iwachina lama kahama ura nokla hai khlaye borong no tui atui kotor mano de par khakya galai wana masinsa ai to ni phan tamu khlaime ya tong nai abu haikai Israel do pharap no par khaitu bukha atui parunga se borok busu gonta nangkhana atui kotor ma parunga ni ga abu parung bai khine borok ayeng Egypt ni borok phaikya phailaka refug lai phaimani jorao no kaitoni musi a la thana han hai berai refugena tui han han omoi a Egypt saro Egypt ni soinoro a tuyo koso thibika abo haike kaito Israel mo Egypt hani phiogoi tu kaito boba hake wana masin samu kaito abo simia a Egypt hani phiogoi tu boi hasing pam thro borok mungsa sanani keri kharo abo hake borok aroni ongkhri payment tam tong sinme bung ya sam kisemi satu payment baba namon pai thamayo aro phai hasing pam thro kunu manani keri kya kunu chanani bomi ব্যবস্থা keri kya kaito tam khlakya nokha sakani manna borok no khiklai sar khan manna khiklai borok no sar kha abo hake kaito samung tangmani wana masin sabini pham sumugo tui kurinyo tui kharaka samung kurinyo samung rukha abo hake wana masin kaito Biden bichipiti serai serai abun bagai sini kai turun kan bongka phan gana bongka maya gana khaira ba gana aun bagai kai turun sim somunyo sim buska ma tuyui sim jo to samna tumo sim thongmoni kai turun ka ba hati chini bisingtibo bo samung tangai mano chini bisingtibo kai to samung tangai mano abu hai abun bagai sengkai to no chot somunyo buskang tuyei seng samun jot to samun khaike kai to a samun bisitei hamari khai abos